Bike tayo, halibaw. Sige, push. Push it. And pedal. Go, pedal na. Pedal na, pedal. Pedal mo na. Pedal. Sancho, pedal na. Kuya, pedal. Pedal mo na. Pedal mo. Kuya, pedal. Patin ulit, mamahita. Push mo muna. Hindi, push muna. Nak, it's okay. Push muna. Push. Sige, push lang. Push ang bike. Push para mabilis. Sige, I'm gonna follow you. Push lang. Push lang ang bike and then pedal. Push lang, nak. Push lang. Okay lang yan. Push mo muna. Hindi, push mo muna. Okay lang. Push lang. Pabilisin mo muna yung bike mo. Push mo muna. Hindi, push mo muna, nak. Ganun muna. Push. O sige. Hindi, i-push mo muna. Okay lang yan, nak. I-push mo muna sa una. Eh kasi hindi pa siya umaandar. I-push mo muna. Yan, push. Sige, angat na. Yan. Nice. Saka mo na aralin yung pipidal lang. Break! Fist bump. Boom. Hi, Daddy.